ng Rugenti Provincial Meet sa J. Quirino Grandstand, Bantay, Ilocos Sur. Rinibo a partisipante ti matendar kadaytoy, manipod elementary kan secondary a pagadalan, iti probinsya ti Ilocos Sur. At iti report ni Press Corps ni Sel Benitez. Rinibo a partisipante ang naggaputi na duma-duma a pagadalan ti probinsya nga Ilocos Sur. Iti matendar ti provincial meet, manipod kadagiti elementarya ken sekundarya a pagadalan. Aday ito'y ket manarimaan ti panakaisaysayang katna sa J. Quirino Grandstand, Bantay, Ilocos Sur. Dagiti usoren dagiti atleta na dividir dagiti dito Ilocos Sur ti upat nga unit 1 naging ganat unit 4 ada unit chairman daket nagpapatangdam iti nagmi-meeting dan nga nung kasanuda nga i-shoulder dagiti gasgastos amin nga gastosen daket I believe nga na result damit amin so nga magita tayo ti suporta ken kadda amin nga atleta manipod sinait aging ganat tago din. Iti daytoy muna nga aldaw pa ng Rugiti Provincial Meet, presenta ditoy ni Bukal Jerry Singson, kenadamit ditoy ang nakabayabay iti School Division Superintendent, Dr. Marino Baitek. Naduma-duma apay ayam ti paglalabanan dagiti partisipante, no sa dinno nga dagiti mangabak ditoy, ket mapanti regional, nga suportaran tumetlaeng ti pagadalan anakay bilangan da, ken iti DepEd, kastamet ten ti provincial government. 16 nga ayam ditoy ti elementarya ken sekundarya lalaki ken babae so nga makita no kasano kaadud at halos sa amin nga event ano amin nga iayam kada partisipante na so masapol nga matubay dagito nga mga iayam tayo kada babae di pa nagayam na kada dagito lower level meet no napimpintas to lang ti chansada nga magidangadang DJ regional meet ken DJ national meet. Tapno mapasigurado ti seguridad dagiti partisipante. Nakikoordinar da kadagiti kapulisan, iti pan nakapatalinaed ti kinaurnos iti aglawlaw iti natakamat a lugar. Nagda narami nga surat ti PNP dito'y Bantay ken San Vicente nga maikan ko mati seguridad dagitoy nga eskwela nga pakihawsan dagitoy atleta tayo ti uneg ti talol daw nga kadada ditoy ti panagipartisipar da ti ditoy Provincial Athletic Meet 2012. Gagem da ito'y ti panakapasaya at pa'y ti panaglilinangin ti tunggal estudyante wenno partisipante akabilang tinadakamat nga aktibidad dagiti pagesemanda manipod ti sports. Iti provincial meet ket agbayag ti tallo nga aldaw. Ni Sel Benitez, Core TV News. Na duma-duma programa at inkarin ni Attorney Cesar Brillantes kadigiti kailyan na iti San Juan gapwenta para ken Juana ti basit at tulong ket napateg para kadakwada. At iti report ti panagsuli ni Press Corps Lerly Bunag. Iti isasangba iti Pasko bigbigan ni Attorney Cesar Brillantes iti ili a San Juan nga napateg iti sangkabasit nga tulong karagiti kailyan na. Mainaig karaytoy adda programa nga ipapaay na karagiti babae iti San Juan. Daytoy iti cooking activity. Agpaspasyar pa iso na karagiti addaan iti minminatay nga kailyan na tapno mangipaay iti tulong. Kan kami ti grupo paspasyar kami bisita kami dagiti dating nga supporters mi kan dagiti badumado mga barbarangay matultulungan dagiti nadumado kasapulan iti basit nga tulong kan paspasyaran mi dagiti ag nagminatay kadto sa amin talon kasta makipag ladingit kami. Plano pa iti nasaong attorney nga mangipaay iti libre nga medical mission ken feeding program karagiti taga San Juan iti isasangba iti Disyembre kasagot na ita nga Paskwa. Adda na plano nga medical mission mi iti iling nga San Juan ken addan to feeding para kadagiti ubing ken umay to iti Robredo Rock DJ San Juan iti yung mga first or second week of December DJ San Juan libre nga concert dagiti kakalaing banda ken artista umay dan to DJ San Juan. Kalaksidan iti daytoy adamit sports activities nga ipaay na ken libre nga concert tapno malinglingay dagiti umili. Lerly Bunag, Core TV News. Iti sa baling nga damag, posible nga agbalin na modus, dagiti agtatakaw ti panagkaruling. Iso ng TED ti Bigan PNP, mainaay ka na ito iti balaag. At iti report ni Press Corps, Mark Riolicio. Balaag ti PNP Vigan kadagiti umili, amasapol nga umalerto da may papan kadagiti agraraira nga agtatakaw, aglalo iti daytoy isusungad ti Disyembre. Segon kini Police Superintendent Jugit Del Prado, posible nga balin a modus operandi dagiti agtatakaw ti panagkaruling, partikular kadagiti aggapu ti adayo alog lugar. Innayon pay ni COP at ikang runaan nga oras ti pananggundaway dagitoy ket ti kinaawan iti agbantay ti balbalay da. Katangagin digitay agkaruling kasko namon nga
sursurbay dagayam ti mabalindang atakawen sa danto sudlanan to no makaturog kayo. Sa bagay no ijay barbarangay ket no nagkaroling ti digiti ububing amudamot no taga Jayanda. So nalayang ano talaga nga handa nga amamo digijay ket precaution da. Kanta yung liwliwayan iti pagtayngan tayo nga naka-open ti gate kuno naka-open iti ruangan, naka-open ti tawa kin dapat adalat tayo ti mabati kung mga mangbantay iti sanikwada. Uman namong ti PNP Vigan ti plano, ang masapol ang mangala ti permit dagiti agkaruling iti maysa a barangay. Maysa daytoy awagas sapno maliklikan iti insidente ti panagtakawan. Masapol nga agkaroon dati permit. Ngam di laeng ta dapat kay nagkaroon dati permit iti barangay. Hanunay nga nadagsen di fees nga kolektahin da. At least may tidda kung madijay pakabigbigan iti grupo nga panagkaruling kin dayta nga aldaw uno dayta nga rabi tapno no dati mapasamak amo tayo iti kamkamakaman tayo. Numan mapadasan ti kastoy nga insidente, dagos nga i-report daytoy kadagiti opisyal ti barangay wenno dagiti tanod a naka-duty iti barangay hall. At damot iti duty dayta iti barangay. Ngam no kas pangarigan nawan iti makamakaman da, mapagkamangan da, at damot iti hotline tayo iti PNP, mabalindang ay direkta. Sa time consuming ngamin, no, i-rektada pa ilang kini barangay captain da. Mark Reulicio, Core TV News. Iti bennek ti ayayam nasuruk ang makalawas laingen sakbay ti panagboxing da Manny Pacquiao ken Juan Manuel Marquez. Iti sa Bali Abangir, agretiro manen ni Ricky Hatton, kalpasan na maabak da ito itinaudi nga laban na. At iti report ni Press Corps, Chris Alicante. Itilubong ti boxing sa nga pulo ket walayngan ngaldaw sakbay ti mapaspasa nga sanga na may kopat alaban da Manny Pacquiao ken Juan Manuel Marquez. Nukit kitaan ken basar ti nagbali na resulta ti mununa panagrinangit da liyamado ti kalugaran tayo. Aminen met ti kampo ni Marquez sa dehado isuda. Isu nga puspusan ti panagensayo da ken aramidan da amin nakabaelan da tapno mangabak da kadaytoy alaban ti 39 anyo sa Meksikano ket saan pay pulos ang nangabak ken ni Pacquiao ken draw line ti nagpapatenggaan na. Itimet kampo ni Pacquiao kayat daman nga ipakita ti sangalubungan ken kayat datuldukanen iti bagbaga ti daduma a kontrobersyal a panangabak na kini Marquez idi naudi alaban da. Kabayatan na kalpasan nga mga bakgaboy ti 9th round knockout inyanunsyo manen ti dati a kampiyon na taga Britanya ni Ricky Hatton ti panagreter na. May palagip metay kalabes pinanabtuog ni Yachesla Sencheko ni Ricky Hatton iti may kasyam around ken saan na nakatakder. Dayto yan ti may kadwa agundawe nagreter ni Hatton. Ngay muna nga inabak ti Manny Pacquiao talo atawenen tinapalabas. Para iti damagay ayam, Chris Alicante, Core TV News. Sa Bali Bayadamag, iti bennek ti ayayam. Naabak ti New York Knicks kontra ti Brooklyn Nets iti overtime. Ti score 89-96. Para kadigiti da dumabay nga ayayam iti NBA, hindi man talgyapan ti scoreboard.
Gagayem ken kakabsat, dahil tadi pakabuklan dagiti damag ang nasagap dagiti nalibtag. Akameng ti Core TV News Team, iti dahil tingal daw. No das question when your reaction nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stayingcenter.com. Pabalita kami met kay like ni Facebook, www.facebook.com/CoreTV10. When no, follow us on Twitter, www.twitter.com/CoreTV10. The press score can mabuya dito Core TV can simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo. Tandaanan, 28 days laingen na imbaga Paskuan. To'y pagayam yon nagipadamag. Eddie Calizo. Jingle bell rock, jingle bell swing, and jingle bells